Denkmäler. Unsere Denkmäler sind zweideutig. Sie haben die Form einer Grube. Unsere Denkmäler haben die Form einer Träne. Unsere Denkmäler baute unter der Erde ein Maulwurf. Unsere Denkmäler haben die Form des Rauchs. Sie steigen direkt zum Himmel. Tadeusz Różewicz, pomniki. Nasze pomniki są dwuznaczne. Mają kształt dołu. Nasze pomniki mają kształt łzy. Nasze pomniki budował pod ziemią Kret. Nasze pomniki mają kształt dymu, idą prosto do nieba. Denkmäler. Unsere Denkmäler sind zweideutig, sie haben die Form einer Grube. Unsere Denkmäler haben die Form einer Träne. Unsere Denkmäler baute unter der Erde ein Maulwurf. Unsere Denkmäler haben die Form des Rauches, sie steigen direkt zum Himmel. Herr Cogito und der Gedankenverkehr. Gedanken gehen durch den Kopf, meint eine Redensart. Die Redensart überschätzt den Gedankenverkehr. Die meisten stehen reglos. Mitten der öden Landschaft, der grauen Hügel und dürren Bäume. Manchmal erreichen sie noch den reißenden Fluss der fremden Gedanken, bleiben am Ufer stehen, auf einem Bein, wie hungrige Reiher. Erinnern sich traurig an die versiegten Quellen, drehen sich im Kreise, suchen nach Körnern. Sie gehen nicht, denn sie kommen nicht an. Sie gehen nicht, denn sie wissen nicht wo. Sie sitzen am Stein, ringen die Hände. Unter dem tiefen, bewölkten Himmel des Schädels. Zbigniew Herbert, pan Cogito, a ruch myśli. Myśli chodzą po głowie, mówi wyrażenie potoczne. Wyrażenie potoczne przecenia ruch myśli. Większość z nich stoi nieruchomo, pośrodku nudnego krajobrazu, szerokich pagórków, wyschłych drzew. Czasem dochodzą do rwącej rzeki cudzych myśli. Stoją na brzegu na jednej nodze, jak głodne czaple. Ze smutkiem wspominają wyschłe źródła. Kręcą się w kółko w poszukiwaniu ziaren. Nie chodzą, bo nie zajdą. Nie chodzą, bo nie ma dokąd. Siedzą na kamieniu, załamują ręce. Pod chmurnym, niskim niebem czaszki. Das Massenfoto. Auf dem Massenfoto ist mein Kopf der siebte vom Rand, vielleicht der vierte von links oder der zehnte von unten. Mein Kopf, wer weiß der wievielte, nicht mehr einer, nicht der einzige, schon ähnlich den ähnlichen, weder weiblich noch männlich. Die Kennzeichen, die er mir gibt, sind keine besonderen Zeichen. Mag sein, dass der Zeitgeist ihn sieht, aber er sieht ihn nicht an. Mein statistischen Kopf, der Stahl und Kabel verbraucht, am gelassensten, am pauschalsten. Er schämt sich nicht, dass er beliebig, verzweifelt nicht, dass er vertauschbar. Als hätte ich ihn überhaupt nicht auf meine Art und besonders. Als läge ein Friedhof frei, voller namenloser, ziemlich gut erhaltener Schädel. Trotz aller Sterblichkeitsquoten. Als läge er dort bereits, mein fremder, summarischer Kopf. Der, wenn er je was erinnert, dann nur das tiefe Vergangene. Wisława Szymborska, fotografia tłumu. Na fotografii tłumu moja głowa siódma z kraja, a może czwarta na lewo, albo dwudziesta od dołu. Moja głowa, nie wiem która, już nie jedna, nie jedyna, już podobna do podobnych, ni to kobieca, ni męska. Znaki, które mi daje, to znaki szczególne żadne. Może widzi ją duch czasu, ale się jej nie przygląda. Moja głowa statystyczna, co spożywa stal i kable, najspokojniej, najglobalniej. Bez wstydu, że jakakolwiek, bez rozpaczy, że wymienna. Jakbym wcale jej nie miała, po swojemu i z osobna. Jakby cmentarz odkopano, pełen bezimiennych czaszek o niezłej zachowalności.
pomimo umieralności. Jakby ona już tam była, moja głowa, wszelka, cudza. Gdzie, jeżeli coś wspomina, to chyba przeszłość głęboką.